Oyo taramenyekana gwika bono niko tukire okenyanire emambia guse okenyanire nebibago emambia ya rero imiye kenyoro kyomuchanga kyango imiye gwari abomba bensemo yebunge ya bomachoge borabo nikikagere buna niko omubiro yo oretwa asayo nabantu bakageire koba abaibi abo basagana abanyekerogo abo baringe kurwa amatanga na kobaura epikipiki. Omubiri w'omusacha omunigo toka wekenyanire mambia rereme kenyoro kyomuchanga kyango ewadi abomba bebunge ya machogo borabo county ya Kisii korengana n'abamenyi borogongoro iganigo batwerera buna nigo musacha yatamanyire gikormono kyamentero bwoba asabamenyi abaiga no gukumye twaboka bono mambia twanyorera omubiri obekiranga nerikoriria itaiga omubiri onatanachire akabanjiro twari ganda suguri kitogorera cyeto mbali tomero omubiri otugutire para igitutanya korora ana bande dokumenti mubere ndoranyumanya buya lakini omwana oromoke uitire karibu wanga ntora mumanya bakabona taraba identified wana bande baito besangaete kera ntora manya muntu uyu ana mangana twarorira makongu tutana korora konya tukuigwa ono tukumira omubiri iga kinonyo no yokoreta ya igo itito omwana bwo muntu ngenje obegete njera oyokoreta ya tiga masabasabu aberu nanda ichangame ekogera akorete gento kyogukumi esanga sita abantu bakumeti baichanite batigire chigasi yabo bagocha korigereria ikyara abantu bumna baro magino muntu raitwa nande oyo naitirwe nabandi mbaite twesa matanga gakio togosobe serikali tubekire botukio bonne mpaka gaje stomenyete otokorona gaitwa tinda muinda na chikumuyi nande ngumbu na ngumbu yende zeito nande nanyorere ngo umusawo murabu itirwe taramanywa nande tararorwa abanyakenyero abesokia sobonge nigo basangana into asikiri batumanyi buna nigo musacha yakagere goiterwa asangao na okobwa goika asaya iga twajere twanyorere kene muntu initire lakini une korekana manyinga tayo gaite twakare tuga arigiro botinjire cyakire nka abantu mbakire myoro cyangoruguru yakorokana abantu bari gwita oyi bari kumera bamukore ibintu batagite nigo yatebekanire buna niga abantu bataramanyikana goika boniga basaga n'abanyakenyero bari kurwa samatanga ya mwime ya kyango na kubura epikipiki asabona abamenyi babo boerere gekorekeiga na gwechanira aho kyana na kuborendi asaba tukabwango iga nande dokumenti nsaba na totenene iga rogora kega matanga na araroro abantu bari kurwa matanga butuko mbaite tunekibete butuko yo maka urwe pikipiki n'abandi bagahitubo bari nyagitari boniga gotogo sabange serikali nya recommend uborendi ansemeye na kubwati kumanyanga ngegendrete esengenjo bono bana inji totete kubogoli eserie soko boko goito totete tumanye serikali bwati na gotwali jibu na kumanya mono oyo itere tuga sobongai wiki ne moya ireko tunyaka batoko muri kere koreke ngamneke kura sorogongoroiga aseboniga abantu bonsi gose chiamate chitabwati omwancho basenka yabo banyarko bawusonyarko bawutaregeta senike banyimbo kyamagena gusikogenda asenke ndinya gitari ne yogembo likumanyanga oyo igoitwa no mwancho bogose tariere kuripoti senike na mbema gian soko tv kurega sekenyo kyomuchanga kyango kigotoka gaigase ward ya bomba webunge ya machogo barbe county ya Kisii retara ne Dominic Onderi Nyabuto.